na kiga kwa to tena wabiru muchando gakara bwa gochire turi kunyara gukora imirimo iri kwengo kora umwana ataraike myaka 5 mutagwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bo umwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gojumoto okomenyo kuya kebo chenu ritukuri juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri juma tatu chinsa isanu na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bo mobero na buo obonda bwao Ndizi TV Ubwansu Gusii. Tariki ni sana nemo cy'umutinyi 12 cy'umwaka w'ikiribubere 2023 asinero bere bwikira no kwanike mnango kwa letrande amangana majya unabasaki baito babere bakoyasangireria kurubwaga kitego ika bono maraboba mwanchi umurigereria gukwarigana bene asemesa yamangana majya unayaragire ENSA negetasini nekia Ndizi TV nabakwenda gutubwatia sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website nabakwenya wetera www.ndizitv.net iretera na FRIDAH KERUBO na sensemo chibyorokaire ni otokubatanere Joshua AUTA uri kwaneke na chibi channel yogiri wekera sole asenjera ya bene nere Petra Mokeira kuri ndo mwanchi umurigeria yaturanyora mangana yo asenjera yuko yachuta Abana buno munyari bari twakwanira umuntu wayo mwiza munda koranje mugakata iyo nyari bari orakorigi egati abanyari bari ko gikere gatambokero kya Emonda ase barirera ko bwatano mugavana Paul Simbarati elyo kwenekea amagenderero I once again thank our teachers for remaining patient and sticking to the course. Magega yogokore konda ase myaka 10 bono nigo aborke aba ECD bali kirobene Intwe muneke ombekia ke university yozote yabanga 20 muna mwanya bantu batole igekere problem yabe tubuye bisa County ya Kisii kubwatrana asogosemya abantu igoro yo gukora kisegi cyegenka Mwancho murigereria ayomo na yande ngo kwarigani bene linde tobeto gusanga asobwamo gochaka bona igago ika omwelio AMAYIA yebire bigani gotuko yachaka korase county ya Kisii asengo kumanyobuna egati ya banyali bali nigo babire bagwesokya bene nabo igogukwana nelyo gerimo aseba enekire ko bwaterana no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ase okwenekya amagenderero okwana nigensemende babire bakomomochya omukonyi w'umugavana we county ya Kisii Dr. Robert Monda ase okobwaterana nabariko ase kyama gya UDA ase bamuboliye bwesokya bene nabayigo gusaba okwabera muri kecho daipo nasanya nabakagotalia sinsemecho nabayigo gutwariganiria oroboti rukubwatia Chinga kibono amabererage siasa agendete kwenekiwa anenimiye county ya Kisii abamenyi korwa nyali bali nigo banyalire wesokya asobonge nakomomochwa omokonyi bw'umugabana we county ya Kisii Dr. Monda ase ogutatwara omosimamo actions of the deputy governor of moving from a position where he is representing us
abanyalibali without consultation is wrong. Ekina kitu iguro borotu achira baba mokuno munyalibali akaru munyalibali tutaketoka begente kama nande ngo tole gente kama tote bimonda iga nintu twagerete akaira chikura tokamose ae simba advice uno mwana lakini umugambo nande no muri sikwe kanisa ibagambe chando yare kororekana asabe nyasa mokonye chiseminu bongaini ate bisimbe yakogera ru mwana mondo manyire koimoka oretiro osoro nero kuja kukwana nyalibali kuna bali tu akwete toka kukwana yaiga na somusangererekano omonene oyualiganiwe meya ATC amasikani asirire nonyana bo ningo barorekana na mabolio asokonyora chigasi ase serikali gochia sabana babo yo kwarora ekomiti eri yo kolika bante gasi ya soire okamanya kuruga totiga ogo totiga to ikara setena abana baito babwate certificate nyomba omanya kogenda osoro utarende tiseitanya ari bari bakatokogitera amaje bwanje tibwanja na bagaka babwate chibu nanda amaje ito yatirimbo kibuya osoro norore kirako chinga kecho nigo bemurungania asogotasanga chinkwana amona abana inchi chinga kili mocho liatokire. He should know that the constitution gives way for the deputy governor or another leader to consult his people because he is representing his people. What he has done, he has made a decision, a lone and individual decision, which the Nyaribali people are not supporting at all. Lakini toje tukotote kwa ingo kiraya bweka wachire kwaretiro soro na amore na momoima kase no gotenga gaki kwa mwete chikura ako jakiro kora bono nigo batigara no musimamo bwoko moboria omokonyi bo mugabana we county ya Kisii Dr. Monda koirana na gosaba abanyalibali amabera. We demand that we are not going to look for him. It is him who will look for us, who look for these people and apologize to them. Elia bagaka naye no muri sibwe kanisa omanya ko liyenjera abagaka abana barisi baje obaligie baje bakabuo onye tutake tiko saba mabera baje bagotebina kia mabera agosabwo oira negas onye gasi to kuchikotokorera liori okorisa ini mapema oruororo ntubwate libaga ni ntuchinguru tochoro monto mongao. He is not acting as a deputy governor as Monda, but he is acting on behalf of a community. Regional balancing is in the constitution. Maiga yaywe nigo balieira yogo chukubwaterana no mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati elio banyale goikerania amagenderero intura banyalibali eto ko tebinga tole maiga yao naende goikabona iga eto tagetenga onyore debut onyore green pasture onyore bonyansi obese asako endara agire buya tigatigera banyalibali abakire kwaeri agendo obieka ekera banyalibali bakutiga nyalibali sobo sibali. Yinkolipotelia Ndizi TV korwa ATC imeye kaunti ya Kisii eletalia nedipon asanya. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao.
obwenso bw'omugusi nigo bono yakubonekerwa ndekerene nagokorentera chibicha chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asorogo nkorwa ogusi nechi kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asete kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TV. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliokurwa bokoreri obwo samugeta kuna unarega kama elaptech con Dynapath Laboratories. Itari ito muna ato ito kurida marwiri na malaria, kuritori sukari, kupima blood pressure, kupima kidneys, kupima liver function test zonse laboratory. Nkuru barobo kore guna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Aboigo korenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis, nayanda mange. Boigo korenka bale omubere bwensi, asamarwiri buna prostate cancer, asamange. Batalire imeyo mochobo songo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout Angena National Bank usoba kirisimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Omuliro ya kwa television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere EYEMO elioto akere n'abasaki baito baikasure nakubeko roboti ubwo asembeo emesa ya AMAYIA ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Oasis Specialist Hospital Kisii ensemu yukurwa obukorrie guchia sabasubati barya bribu atranitie nigigo kumanya igoro yobukorrie obusera burya bakurwa guchia sebare. Tumekuwa na majadiliano mengi kuhusu hali yao ya afya wanapokuwa wajawazito, punde tu wanapogundua kuwa wako wajawazito na wanapoendelea hadi wakati wa kujifungua. Tumeongelea masala kadhaa kama vile lishe bora, afya ya mama, umuhimu wa kuja kwenye kliniki, umuhimu wa kujua vipimo vyako vya kliniki unapokuwa mjamzito. Ngukumanya bare iguru yesabari ya antenatal postnatal care iguru yindagire ko igumwana guse nutrition eye checkup pelvic exercises na boigo general consultation. Tuko na pediatrician, tuko na gynecologist na general doctors na nurses ambayo watakuwa ready kuwasaidia kwa hiyo safari ya ujauzito. Kama somo twanyorire yengincho wansira muno ko chate safari yo konyoro oyo ko gogori omwana kwenda nere safari yo simbaka unogo kini omwana oyo ni atore NHIF card nige ukava korwa maternity mbaka ikero kwenda nyumba batarirenga kichindi chonsi imeyumu chukisi angene sukuru yokuigiria iguru yobubwenia ya KMTC gosoba kirisimi asenamba enotisano na ibere EYEMO marakabire inya EYEMO enotisano isate noti Oasis Health together for better.
unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali. Wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha. Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Mwanchi omurigereria ngo sabo kwabera asobo tutukano obwo bwa mariogi kolende ngo kwaligana naende linde togende gusanga asobwamo Oscar muto asoroba turonde ni gongo kumanyuna abarayikora sorgo ngo rwabusi nigo babere bakubolirwa bene kweneke bunango bwatirana bari asingencho yokwenekia amagendero okwana oyorigetie KERUBO imeye wodi yenyachiko Daniel Nyakundi gwetera ekyama gya Jubilee nigo aganirya barayabo kweneke bunango bikabali kitabauti cyabo ensemo nabo igogokorera abananchi amagenderero oigo ni gabulia okubwaterana kurasi serikali nene nabo ige serikali county ya Kisii ile kwenekya obokoreri obuya mulikito Brighton Makoli norgotyoruo Gusii ni gatetebuna ekarochi elibere chikurwana no bunyansi bogosareka sebono Gusii bagendete kubulia abarai anene kuru asorongro Gusii ikweneke bunango bikabali kitabauti cyabo ensemo na gokora emiremeli abananchi babachorete gokora anekroba bakrite chigura kweneke buna magendero ngo chara si county ya Kisii amo neli ya Nyamira uyu bangoiga gosaba okuboli okwo no yorigitie KERUBO gwetera sikiama gya Jubilee sigodi ya Nyatieko Daniel Nyakundi uyibono boliri abarai anekorwa si county ya Kisii go chama na gokwana neliogi elimo. Tunaomba kwa ushirikiano wa serikali kuu na gavana wa kaunti ya Kisii na pia mheshimiwa Usuru washikane wakuwe kitu kimoja ili wananchi waweze kupata maendeleo, kwa sababu wananchi walipiga kura wakitumainia kusaidika na kupata maendeleo zaidi. So watu wanapososana, watu wanapopigana, watu wakiendelea, viongozi wakiendelea kutukanana, wananchi hawasipata maendeleo. Na vile sisi tunaona watu wengi, wananchi wengi wanatamani sana maendeleo. Nyakundi uyorgo yakwana yo ase amatanga ayamo asensemo ya muticho ebunge ya South Mugirango nikobono boigo abolirie omugwasiri bolendi boimekidure kindiki kweneke buna obolendi ngotingubole asense ya Kenya anene nonyina chibara anene karotore asichinga kechi che Krismasi. Tunaomba sana waziri wa ulinzi, waziri wa security ambaye ni mheshimiwa Kindiki ambaye tunamheshimu kama wakili, afanye bidii. Maafisa wetu wa trafiki wachunge kabisa barabara, watu wapate usalama, kwa sababu ya wakati tunakaribia msimu wa Krismasi. Wegonya kundi nganyarega kuboli abatendia sensemo yobulendi kweneke binango karabale miremo ne county gosini serikali chi county. So tunaomba serikali kuu tafadhali kwa ushirikiano na kaunti yetu, makaunti zetu, magavana tuweze kupata security. Kubwatikana no bogima gokonga nigonya kundi ateruna oboibi no bosani gobo komentakana korende nigo asemiria basahe gwitanga koru asibikorwe ebyo ebirere gosibira abairere kubwatwa na gosibwa asecherane krobara toke na mamocho buna ayo. Kwa sababu ya njaa watu wengine wameanza mambo ya ukora, so tunaomba vijana wetu wajikinge kutoka kwa wakora, na pia wasikize wazazi, na pia wazazi wafuatilie watoto wao vile wanatembea, vile wanakaa kwa nyumba, vile wanatoka na vile wanarudi, ili tuweze kupunguza mambo mengi ya ujambazi. Bado mabarabara yao iko nyuma, iko chini. Nimeona watu hawana maji, wengine wako na mahitaji, wanataka stima. So tunaomba washirikiane, kiongozi MCA wao awafikie karibu ili ajue wanahitaji nini, because shida zao watasuluhisha na viongozi wao. Ngoribote likitasini Kiandi TV ridhariane Brighton Makoli.
Unenchereyemo yogokora chisegi chegenkani gababwatani korwa sensemo ye University ya Kisii bakoretaro yabo wika omuchobosongo asingencho yogosemia bantu igoro yogokora chisegi echo okwana Vice Chancellor Professor Nathan Ogechi nigo ainekebna nigo abasacha bange babeire bakoyonererwa asibabire bagwetera amange nabo igote bali gwesokya gukwana Mokeira Mildred Momanyi na mange. Kaunti ya Kisii nigo egendrete kubwatana nense engima asa matuko 15 nomo asogokeania chinsegi chegenga wase gender based violence nase University ya Kisii ekeroba kora etaro imeyo muchobosongo iliosemia abantu igoro yechinsegi chegenga nigo bono Professor Nathan Ogechi yore Vice Chancellor wa University yo agotwerera igoro ya matuka yo nekirenga kiabo lero twagenda muna university twatara wake town twairana ase ogosherekea gituko ase wiki yegendrete wakati tariki 10 togendrete yani gendo kegendrete nkelinga chisegi chiegenga echichigo chanda abasubati amana abana abanyaruka intumune university ntobwate kiombe kiabalimu kiabakolie gasibande amona abana be university ga egego soem ego yanda isiko yasemia abantu igororia manganaya echisegi chiegenga echiasemia abantu nga inna kibaranyale wetanga kwa chisegi echi nekero chiabere nkibatakire okora nigo barule ogokura gochase abasacha bali bagwetera emechando yechinsegi cha nyumba wesokya eliogokyanya ebirengerelyo ase bale ebyo bikoirera abarobwo goita intwe muneke ombekia ke university yozaote abanga 20 muna mwanya bantu batolenge igekere problem yabe tubuye bisa come out at least onye toko nya goteba asabantu bamino efera abantu bamino no abo ngamba sa tanga aitan musaja report ko tia police step ya beteke chikangaru ko tia chire wata abantu bai wanegenga chiriko ko mbiya mono asapure nda serikali ngarenga alternative ya resolution ya dispute lakini asa mangana kabirangaya basa ko tigeru wekaro muna onya ko teacher rakera lituko omoeli oto ko nyama marwira akmentri to nyora abantu baitiru igo to banga the best way report kia authorities ya serikali ilinda mo assist omuga kanu mungene kemeka ko nyoma na mwanchanire anchana go ikomoelio anchana go ikomoelio taganya ko ina ne biara taganya wakala nyomba chino nandi bana ngende twanya uri ngintu abasacha bange gotogokira ndori go kwana gari twakunirwe lakini toko tebega rero musaja na ki wakunirwe mukerero teba ngakiyayo musubati oyo onyamurindo bo bakungira mbekira maote nagitire huya ikire tutokegendera abantu bonse tomenya somorende ase chinga kecho nigo Professor Ogechi atebire atiemero bali babekire ile kweneke buna chinsege chongo kyana chire walikire egendo ekorope police chi police tubugate isatu echikorokia igoria mangana gender based violence echikorokia about sexual harassment among others amachika yo karutwanya etri ase university ya etriwe wondobwensi ole university ikamenya with asama chika yo na voigo wetani university tuasokire siko sekiombe kiyeto ke university ya chiresko asichinsemo ao wanyora ne biombe balimbali ebya bangi ebya abasai bya baresire uri amangana ekera amangana yo akore country to basa kokira potia utia serikali kuripotelea egetaseni kya Ndizi TV ile Italiane Mildred Momanyi Magega yogokora ekonda ase miaka 10 kaunti ya Kisii bonanigo aborokia ba ECD bale nekibako egokeria Magayo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati koralia kubalika bene gosegoso asensemo ya permanent okwana nigo aratene kebna eyinenchire yemo yogwikirania eira
ase aerera gose asaikerania gochia kubasira chinga kiabaga kwera unanigo bagwetera amakongu chinga kicho bokoreri bwabo muri kito Julie KERUBO namange Namagoko manene gochia saborokia korwe kaunti ya Kisii abukanya bono babere bagokora obokoreri bwabo asenchera ya konda asegeka k'emyaka 10 abono barachie korikwa asenchera ya bene na serikali ya kaunti ya Kisii ase umugabana bene kirebuna chinga kiare koriga chikura na baireteira yogo chakobarika ase enchera ya permanent buna aba kawekerania litukoria rero. Let me take this opportunity to thank the ECD teachers for the important work you are doing. Indeed, you are the ones who task to train the young children you receive at an early age through the basic of education and life skill. These are special and honorable responsibility. On our part as a county government, we must therefore ensure that the welfare of ECD teachers is a top priority. So the promise we made during the campaigns, underscoring ECD as one area I am keen to see improved through equipping of our centers, the facilitation better remunerations of our teachers. Third, to know that ECD teachers have been on contract for the last 10 years. And the previous administration needed to improve the terms of service. I once again thank our teachers for remaining patient and sticking to the course. And congratulations for that. Mugabana nigo atebabuna abarimu ba ECD nigo bagokora emeremere makongu na indemia Wachia asaborokiwa asabona ateba eserikali ya kaunti ya Kisii nere tayari kugendera kubasira. So, to consider having ECD teachers observed in permanent terms in a clear demonstration that as county government we are committed to offer quality education to the young learners as to give them a solid foundation for their future well-being. We have a population close to 70,000 ECD learners admitted in 7 or 3 centers across the county with over 900 teachers. On average, we have annually allocated around 600 million to the Department of Education to facilitate ECD programs including salaries for administration staff, teachers, materials and infrastructure development. We have already embarked on the construction of more ECD classrooms throughout the county in our bid to establish modernized centers. And I want to repeat, this is important. Ase chinga kiecho nigo mugabana atebire buna serikali yae nigo yabekire chibesa chisaine ilio kunyara gosira amasomo ase ECD. That now is in place. I'm happy that now the board is already in office and the first item on their entry is to expedite the review of engagement of our ECD teachers for placement on favorable terms in permanent and pensionable employment. Kukona no mwenyakero bwe chisemi ase county ya Kisii Victor Mwamba oyunere robotwerero obuya bw'abalimu ba ECD. The teachers will have to smile and smile away. But we want to support you, support His Excellency. We do things right so that in the fullness of time, everybody goes home happy, sleeps well without trouble. So we... Ripoti ya Tasani Ndizi TV, Nincha Julie KERUBO. Mancho muligereria kurwa soroboti oroni otoikiro moeri obwa mangana maya ase birebiga kolende tomirane chinsa isato ase amange detarene FRIDAH KERUBO tobeto kubatanere Joshua AUTA sinsemo che byarekelio nolyokanike na chibichanelio giche bechiwekira sole ase nchira ya bene na ere Petra nira Mokeira twara obuligereria borubia.